Kabupatén Badung setata mautsaha nangiang kawéntenan désa wisataipun. Kawéntenan désa wisata puniki taler katureksain prasida nimbahang pawangunan ring Badung Utara sareng Badung Selatan. Kepala Bidang Industri Pariwisata Dinas Pariwisata Kabupatén Badung, Ngakan Putu Tri Ariawan maosang, wisatawan sané rauh ka Bali pamekas Badung wantah akéhan pinaka wisatawan sané sampun naenin ka Bali. Antuk punika, diversifikasi objek wisata wiadin atraksi wisata majanten banget kabuatang. Yéning nénten sakadi asapunika, janten wisatawan wana nyantenang pariwisata ring Bali. Sangkaning punika, Badung sané mangkin nincapang kawéntenan désa wisata. Siosan katujuang mangda wisatawan sayan akéh, taler mangda pawangunan Badung Utara sareng Selatan imbang kawéntenanipun. Ya, mencari bagaimana kita melakukan, ya, penataan kembali hal-hal seperti apa yang disampaikan oleh tadi, bahwa kita tidak akan menjadi desa wisata ini satu di antara yang lainnya mempunyai ciri khas keunikan daripada desa wisata itu, ya. Nganutin sareng Perbub nomor 47 warsa 2010, Badung sané mangkin sampun madué 11 désa wisata. Suparyana, Bal TV.